Redovno i pravilno čišćenje peći omogućit će vam dugotrajan i kvalitetan rad peći. Pre nego što započnete sa čišćenjem, obavezno isključite peć iz struje i vodite računa da su peć i pepeo ohlađeni. U zavisnosti od kvaliteta peleta i intenziteta loženja, period čišćenja se povećava, odnosno smanjuje. Ložište i komora za sagorevanje. Izvaditi ložište i očistiti sve otvore od pepela i šljake. Obratiti pažnju na zaptivnu traku da slučajno nije odlepljena. Usisivačem usisajte pepeo iz komore za sagorevanje. Ložište vratiti nazad i pažljivo postaviti na svoje mesto. Čišćenje je svakodnevno. Odvod dima. Očistiti prostor za odvođenje dima tako što ćete skinuti poklopac koji ima 2 viljka i usisivačem usisati unutrašnjost peći. Očistiti prostor u kome se talože ostaci ispod rerne. Skidanjem poklopca za čišćenje i usisivačem očistiti unutrašnjost peći. Obratite pažnju da poklopac zajedno sa zaptivnom trakom lepo dihtuju uz peć. Čišćenje jednom nedeljno. Posuda za pepeo. Posuda za pepeo mora da se čisti svaki ili svaki drugi dan, usisavanjem ili jednostavnim izbacivanjem pepela. Da bi se došlo do pepeljare, skinuti poklopac koji ima 2 viljka ispred pepeljare. Specijalnim ključem koji se isporučuje uz peć, ubaciti u mesto na pepeljari i povlačenjem nazad izvlačite pepeljaru. Prilikom vraćanja pepeljare, obratite pažnju da posudu pravilno vratite na njeno mesto. Usisivačem usisajte pepeo u prostoru oko posude za pepeo. Nikada nemojte u posudu za pepeo stavljati pelete koji nisu izgoreli. Obratite pažnju da poklopac zajedno sa zaptivnom trakom lepo dihtuju uz peć. Čišćenje je jednom nedeljno ili po potrebi. Rezervoar peleta. Čišćenje rezervoara se obavlja zbog prašine koja ispada usled sitnog peleta. Usisavanjem sprečavate dalje kvarove koji mogu nastati usled prašine koja se javlja. Čišćenje svake druge nedelje. Staklo. Staklo čistiti suvom krpom. Podrazumeva se da je staklo hladno. Čišćenje po potrebi.